Etún mazé buzá zaibo, nomaz foijjó de yián Allalla. Allalla foijjó de nomaz yián. Zodi cúdu nomaz fori faro, foran di no faro, foran diyar belar mazé bada ói zagói, en hoilé buzá zaibo de nomaz foijjó de yián Allalla no. Allalla tui nomaz fori faille foran ká di no faittá? Allalla beggún di fare to. Allalla dite moza yó, en moza fa. Muhábbot zodi Allar gán foida ó, one zodi muttaki ó, fañs wokto nomazi ó, héen óile onor dilor mazé ze muhábbottán foida óibo Allah taalar, e muhábbotottá ere onottú foran dite yó moza laibo. سر کے کاٹنے کا مزہ یحییٰ سے پوچھ، لطف تن چیرنے کا زکریا سے پوچھ۔ سر کو رکھ دینے کا نیچے تیغ کے، لطف اس کا پوچھو اسماعیل سے۔ Allalla buli holla ibáre dui bák gorí diyat keén moza? Ó banda, buzito sódde óile Yahya alaihissalamottu fusár gorí sógoi. Allalla buli córirore dui bák gorí felar mazé keén moza? Buzito sódde óile Zokariya alaihissalamottu fusár goró goi. Allalla buli foran diyat keén moza? Surir tole holla gola diyat keén moza? Fusár loi sógoi, Ismail alaihissalamottu fusár gorí sógoi. Foran dibar cót moza fa de, zodi Allawala boni fare. Ya guri soyong kempor mazé táki, arame, sohi solamote táki, fañs wokto nomaz santo zodi fori no fare de óile, híba ye añí Allalla foran dito zair de, en hoile buzá no zaibo. Buzá zaibo de, tui Allalla foran dito zor de no. Ene bana loi kule za forer ni, tabletor ká thokka nara forer, baade ítarar nam di cúndor gorí zai fara, tablet diyan fai ora ragi goi. Ar noile tui nomaz keno foro zan di faille? Allalla foran di faille nomaz fori fara no foribo né? Ze nomaz zuddor moidanot uddá maf nai. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Zuddor moidanot sairó dhákottún kafer ókkole berai dóille yó hétunot zodi kafer ókkolor mukabelar mazé musolman oddók mukabelat táki ar oddókottún nomaz fora foribo de, hé nomaz kempor mazé juwan bahadur dhuwala zodi ek wokto nomaz uddá no fore de óile, híba honodin kaferor mukabelat tiyaibo né? Mato na ze? Tóile añárattu age ki gora foribo? Islahe nofs. Añáttu age thík ówa foribo, hoiyé de iín torika lowa foribo. Añárar dec yián na Arkan? Cóñço gorí hoó de, biccác no lage niki? Añárar dec yián na Arkan? Añára Bangali na Ruáingga? Ruáingga hoó de yiánor awaz cóñço óiye ká no óibo? Eçé fulic asé niki? Añára hestaniyo naki Ruáingga? Ruáingga. Ei to dikkán onora awaz dóre, era ni mate dítara nizam ói giyé de. Añára Ruáingga. Añára dec sári, gór sári, bari sári, woton sári, sompotti sári, nizor ma baf dadar koborostan sári, eçé dec hijrot gorí aigiyé goi de, dec félai aigiyé goi de. Kiyólla? Cúnar duan goittó? Óine no, na hoó foredde na. Añára cúnar duan goittó aiccí de né? No. Añára eçé sóori goittó aiccí de né? No. Añára eçé e parot uggúa uggúa biya goittó aiccí de né? No. Añára eçé aiccí de kiyólla? Añára eçé aiccí de kiyólla ze? Ki gorí dhoóñr gorí hoó na ze, onoráttu moksód asé né somódde? Añára eçé aiccí de kiyólla? Te iman basa de hoçé, bol kélar filot? Iman basa de bol kélar filot né? Iman basa de rasta gáñçe né? Iman basa de duanor siçot né? Te iman zeçé basa, añára rasta ín zehón sári di félai, mosóit sári di félai, mojlis sári di félai, ulamaye keram ókkole ziín dahái der rasta ínoré añára cúri di félai. Enot dóile añára iman basaitó aiccí fán lager náki besitó aiccí fán lager? Ekká gorí hoó na ze, añáráre sailé maincé iman basoiya hoibó né ya no hoibó? Añára ze iman basaitó aiccí, yián uddú añára hoi no fari. Iman basoiyaye zuwa kélai no fare, iman basoiyaye maramari di no fare, iman basoiya zará asé, tará mosóit modrasattu duri ói tái no fare. Iman basoiya hoó de híine raite dine fote gañçe rasta rasta mobail loi gan bazna loi fori tái no fare. Zará iman basoiya hoó, tará dormo loi fori táibo de. Tará táibo de cúdu iman basa de zaga ínot. Tará táibo de cúdu imanor cestat. Añárar nati futi aiyér de nosol, ín beggúne añáráre folo goríbo. Añára zeén gorí solir, aiyér de hín yáttun aró hóraf ói zaiboi. Enot dóile añárar nati futir uzu sai, anewala nosol sai, Arkanor zomin sai, añára aiccí de kiyólla moksód yián sai, añára beggúnottún Islamoré dóri iman banaibar kucíc gorá foribó. Faribó de incáallah? Ar ekku dhoóñr gorí hoó na ze, fariyum de incállah? Incállah. Tóile iman basaibólla aiccí de óile añárar hijrot sóhi. Ar noóile añárar hijrot sóhi noó. Añára iman basaitó aiccí hoódde, e sombonde uggwá ceer añárar akaber ókkole leikké. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjí de, woton saijjí de, cúdu matro iman basaibólla, jan basaibólla noó. Dec saijjí de matro iman basaibólla, sóri goríbolla noó. Zodi iman basaibólla moksód óile, oboicói manúic íba sóhi muhájer. Zodi iman basaibólla moksód noó, e decót aibá de cúdu matro sóri gorón moksód banaibó. E decór mazé aibá de cúdu hijrot goijjé de yián, jan basaibá de cánti gorí duwa hái. Faille entú bidecór uzu zaibólla manúic óibo. Manúic ín honodin kamiyab noóibo. Kamiyab óite añára nizoré nize eslah gora foribó. Agottú añára kiyólla aiccí yián basa foribó. Decór mazé Arkanor zominot ittíttirin siyon siyon Mogol fuain, agura fuda Mogol, goijjat de, uggwá Ruáingga fua dháke aníle, tin zon bañdí aníle uddá soman noóibo. Ítarattú honó iman asé de né? Dhoóñr gorí mató na ze. Ítararé añárar dhíkka fiṭṭé né? Ítararé añárar dhíkka neela diyé né? Tarfore yó goijjat de ekkán gairot zuraiyé de, cúdu gairot. Ekkán gairot loi engori goijjé faredde óile, añí musolmanor fua, añí imanwala, añí moille cóhid, abar añáre zulum goijjé, añáre decóttu neelaiyó diyé, hé enodde óile añáttun gairot baade, iman baade aró hodún tákon accíl. Kagori bafí sar. Otoso añára entú aiccí de zará juwan ól así, eto boro boro bahádur ól, ín beggúnottún ekkán iman baade gairot tán uddá no táfan, añárar hóti noóle, nise así loi loi ador gorí gorí, cánti di di, zedún zorurot asé ín beggún fura gorí gorí, añára beggúnoré durbol banai, gairot tán uddá no táfan gorí óre kemfor mazé félai di. Tóile añárar aiyér de nosol ziín gura gura uçér, tará yó hoibó de, hóde bazi no, añárar ziín uoror gín asé, íine tó honódin kessú no goré, íine cúdu mobail loi goittó de, íin cúdu 1xBet maittó de, íine zuwa kélar cómoi félaitó de, te añárattú ká íin gorá forer, añára tó aijjó gura, añára uçír de, ítarattún aró siriyas gorí mongó. Etolla añára fottíek zonottún yián báfa foribó de añárar ane wala nosol hondilla óibo. Mor báiyain, añáráre sairó dhákottún ador, maya, muhábbot zeéñtte diyé, añára ekkuare foórai félaiyí nizor decór uddúa. Atikká cópnot uddúa no aiyí. Endilla kaó giyé giyé añára. Tóile añárattú ehón ki gorá foribó, e sombonde onoráre kessú hotá hoói. Añára muhájer sóhi zodi boni, age añáráre zeéñtte añára bodoli fariyóm, toi baade añára sóhi muhájer boniyóm. Sahábaye keram ólore, nobi ólore, nizor decór mazé zeéngoríyore sóhi muhájer boinné de tolla, iman basa moksód banai de tolla, abbar nizor decót zeéñtte zeén logiyé, añára yó zodi nizoré nize borabor sáhaba wala muhájer zodi añára boni, sáhabaye keramor moksód zodi añára banai, oboicói añáráre yó Allah pake nizor decór mazé loi zaibó, incáallah. Aró boro gorí hoó ze, incáallah. Muhájer háre hoó de? Yián boro. Hijrot gorá hoó de yiánottún aró boro. Age hijrot goillé iman ola óito, hijrot no goré de óile íte beiman en hoito. Hijrot gorágan iman ola, iman sárar forisoy accíl. Endilla ekkán hijrot. Añára hijrot tanóre ya moksód banai de, óile entú dorhásto torhásto di bidec zon, óile ar noóile eçé kemfor mazé sóri bóri, duandari gorí, cánti gorí bóri tákon. Añára moksód yián banai. Añáráre añára zetodin bodoli no fari, honó dinó cánti aitó no. Allahor Kuranot, Sura Ra'd, 11 nombor ayat. Allah hoó de, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Ó koumor hálot honódin no bodolibó, ze koume niki nizoré nize bodoli no faribó, honódin ó koum ibár cánti ar de azadi no óibo. Añára beci dami, añára muhájer de tolla añára ek nombor, añára be nombor boni zair goi de añárar solafira loi. ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، ہے ترک وطن سنت محبوب الہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Hijrot goijjé de ekmatro nobi ólor torika, nobi ólor sunnot, sahaba keram ólor torika falon goijjé de. Añára zodi moksod yián banai de óile oboicco Allah pake añára beggúnore azadi dan goribo. Alhamdulillah, illa binna bakkai hoiyó. Alhamdulillah. Aró boro alhamdulillah. Te huzur, añárattú ki gora fore? Añára ehón kiyót fori giyói? Añárare ani manúic hodinore zulum hoddé, yíanore zulum dui dhoilla asé. Mor bái, añár hotágin kiyal goijjó. Añára en ekkán buk boni giyói, añára endilla uggúa bekufit fori giyói, ze bekufittún uçónor honó rasta uddá nái. Endilla bekufit añára fori giyói. Añára mone gorí de añárare beci muhábbot gore, añárare sairó dhahottún zedún lage zorurot fura gore. Asóle ei muhábbottán ki de añára ótudda no fai. Hodin manúic ólore zodi ene durot guli mari mari tiya garai mari féle, yián boro zulum no? Yiánottún aró ekkán boro zulum asé. Yián ki? Nise así loi zibon bórolla gulam banon, yián óilde boro zulum. Thíki thíki guli mari mari félaile to 1 minute ot mori zaiboi, ehón céc. Kintu ínore no mari, ítarar aiyédde no soli, ín beggúnor uddá sára zibon bórolla gulam banaibar moksod banaibo de, yiáttun aró boro zulum ar honodin no óibo. Tóile añárare adot dahái dahái, nise así loi loi, zedún zorurot asé ín beggún fura gorí gorí, añárare gulam banaibar moksod banai, añára ín hoidde no fari. Hodún zirin one bana ódde falla. Cúdu gulam banaibo de no, aste aste théli théli kiristan banaibo de. Engoitte engoitte kiyang golaibo de. Bolloke bolloke, elaka elaka, estit bañdí bañdí, gura gura fua ólolla program, hondilla sistem goijjé só. Gura táite táite kolobor mazé ín golai didde. Ín dhoóñr óile aste aste fagai, cúndor gorí kiyang golai fare fán. Ítara endilla kucíc goríbo de yián Allah pake Kuranot hoó de. Sura Bakara 109 nombor ayat. Allah hoódde, "ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا." Yohudi, Kiristan, ahale kitabi ókkole beci kucíc goríbo, musolman huciyar, beci kucíc goríbo de manúic ólore iman bade, imanor bade, hásod, bugzor, nosol ke nosol, soli soli aiccé de ín beggúnore beiman banaibar kucíc goríbo. Tóile huzur añáráre ador gorédde ín tóile asól ador no, no de yíanor dolil ki? Onoré gorédde, onor dórmoré no gorér. Ekkán. Ar ekkán, zetúnor mazé añáráttu modotor zorurot accíl, doriyattú uçí uçí aiyédde thaimor mazé, añáráre zará ador gorí, frec faní di di, théng duwá di di tullíl, ín ehón ziíne beci muhábbot dahár ín, náki Bangladecór ulamaye keram? Dhoóñr gorí hoó ze. Aró dhoóñr gorí hoó. Ó bazi, ítarattú biccác no lagedde, cóñço gorí matedde. Bangladecór ulamaye keram ókkole nizor rotor fucá di, fiftirir thiañ di, thiañ siñçi di di, bout Ruáingaye cónno uddá banaiyé, cúna banaiyé, bout thikul thikul cúna banaiyé, uddá asé. Aññí mottor doriyattún tuli loi loi, aní aní mosóit modorasa bañdí di, ítarar mace mace beton uddá solai, engorí engorí din dormo falon táfan, baki táfan, cúndor gorí solai solai, bosór dui bosór solaiyé, solaiyé né? Dhoóñr gorí hoó aró. Hoóde ítara de torokkit zargói, dormor etebare ze torokkit zargói, en hoói mana gorí diyé, ei moulovi fati, eçé gorí no faribi, huciyar. Goli zehón no fare, ela zará mana gorí diyóre no fare fán gorí felaiyé, tará hono gorér né dormore? One no buzíba, en hoilé buzíba diya. Onottú zodi góror mazé gór bañdíbar bebosta nái, bañc gas suge hágiyói, enot dóile dorhásto zodi kobul no goré, sallan tuli faní dhéli dile mottor, sóbi gorí tuli dile bañc gas aiyé né? Dhoóñr gorí hoó. Aró dhoóñr gorí hoó. Aái zagói, fouron aái zaiboi. Ehón aái zaiboi nogot nogot. One zodi mosóidor bera ekkán uçí baade, kuñr goli zodi towaf gorédde óileyo, yíanore zodi volunteer ókkole sóbi gorí 1000 gán tuli diyo, ekkán dara aibó né? Dhoóñr gorí hoó ze. Honódino sombob no, honódino no aibó. Tóile mosóid yían ki Ruáingar náki bairor? No mator kaze. Ruáingar. Onorá no matilé aññí keéngorí hoiyúm, edún maincór abas. Uçé fúna za foribó. Yían Ruáingar né bairor? Ruáingar. Ruáingar ekkán mosóit. Yián eddurar mazé wá dara ói fori táileyó, yiánor honó saáijjo nái. Modorasa yiánor mazé, onorar yiánor mazé hodún manúic, hodún fuain fonná forer. E modorasa dháke asé de onorar modorasa. Alhamdulillah. Edún fuaindólla. Edún fuaindólla. Edún fuain asé, en hoiyóre zodi dorhásto dile ekkán leftin aibó né, onora hoó dhoóñr gorí. Onorattú dhoóñr gorí mata foribó ze, awaz cóñço goijjó de tálla fiça aiyó de. Arkanottún aijja goijjó de tálla jozba nái de. Jozba yián foida gorá foribó. Añára zodi modorasar mazé zedún toblig ola aiyér, edún fuain fonná forer, ítaralla diyan tinan leftinor bebosta gorí do, dibo né? Dhoóñr gorí hoó zar ki gorí. Nodibo, honódin sombob no. Kintu tinnan gór mili, diyan gór mili, ekkán zodi zaga di failleyó, fuañti fuañti, añárattú ekkán leftin lager, en hoi dorhásto dibar fore fara aiyé né? Diyan górolla uddá leftin, eto boro modorasalla ekkán leftin nái? Tóile buzí so, ador ki onolla naki dórmolla? Amatot ká? Cúdu matro añáralla. Añáralla muhábbot asé mani buza zadde añárare nisi asíl. Dórmottún, Islamottú dure gorón, Islamore torokit zaito nodon. Tóile enóile añára in beggúnor muhábbot in dilot loi, tará ziyán moksód banai, añára moksód yiánore razi ói giyói goi. Ódode mosóit modorosattún dure ói giyói goi. Otoso añárattún moksód banon accíl de yián, yiánottún añára dure ói giyói goi. Tóile onoráre hoitó saidde aññí, e sombonde zodi hotá hoitó zai, ziín añáráre buk banaiyóre sára zibon bórolla gulam banaitó sar, endilla planning zedún asé, hín beggúnoré zodi ekkán ekkán tulí dóri aññí hoilé gonda báñgibo. Aññí ayat adde hádis sóijji de hín beggún táai zaiboi. E hotálla aññí ikká zaito nosair. Tóile huzur, añárattú yá ki gorá foredde? Añárattú yá ki gorá foredde? E sombonde aññí uggúa ayat foijjí, age ayat tó sári. Íba ki? Sura Anfal. Sura Anfal, 46 nombor ayat. E ayator mazé Allah pak Robbul Alamine formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allah pak Robbul Alamine formadde, ó duniyar mumin, mumin, tuáñra kaferor mukabalalla cokti zuro goi, takot zuro goi. I'dad lil jihad. Ibáre hoódde jihador toiyari. Ziyán hoór, yián óilde mumenolla, kaferor mukabalalla takot zuronnan foroz. Ki ros? Onora eçé asó né naki fúnodde naki matodde? Kaferor mukabalalla takot zuronnan ki ze? Ar ki boro? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Zeddúr faro eddúr takot zuro goi. Allah pake kuwwa hoiyé de ekkán jinisor nam no dóre, tolowaror nam no dóre, tiror nam no dóre, hátiyaror nam no dóre, no dóre ka, cúdu kuwwa ka hoiyé, ze thaimor e bebosta loibolla. Yar age sahabaye keram ólor thaimor mazé tiror bebosta accíl, tolowaror training accíl. Ehón zodi añára tir adde tolowaror training zodi loi, foroz buli hoó, ette háribo né naki faribo? Dhoóñr gorí hoó. Ehón añárattún toiyari zibá asé, íba lowa foribó de, Allah pake dhak dedde. Kaferor mukabalalla tuáñra toiyari lo, training lo, training lo. Íba óilde kuwwa, yiántu murad óibo de hátiyaror training. Kiyór training? Aró boro. Hátiyaror nam dórile onoré loi zaibou de no, maikot abas añár gozat de loi zaile añáre loi zaibou de, onora ká dhoro. Kiyór training? Aró boro gorí hoó. Ehón tiror gín solibó né? Tolowaror gín solibó né? Tir adde tolowar one thík goitte goitte durottu onore mari dibou. Etolla íba zehón no soler, ehón onottún bebosta lowa foribó de matro. Kuwwattún murad óibo de añára hátiyaror training. Training íba zodi lo, ki óibo? Fore hoibo, arekkán hotá hoi féler fúañti. ومن رباط الخيل. Gúra falo goi, gúra falo goi. Gúra falile ehón hazot aibo né gúra? No aibo. Gúrar zagar mazé ki lowa foribó? Gúrar zagar mazé gari. Gari loibolla bebosta lowa foribó, hórosolla, samanolla, tiañ foicá zoma gora foribó. Héen óile diyan jinisor hotá ayat ibár mazé asé. Ekkán óilde training loó goi, training tolowaror né náki hátiyaror? Hátiyaror. Tiror né náki hátiyaror? Hátiyaror. Tiañ zoma goró goi, gura falo goi, hoddé zaga iyanor mazé tiañ zoma goró goi. Thaim bumolla, garilla, inolla tuáñttún tiañr bebosta gora foribó. Arkanor zominottún 9 bosór óiye de ek femilittú zodi 100 100 tiañ ek bosórot tulito, ek bosórot, 9 bosóror mazé hodún óito? Arkanor zomin oddók kina faito, zuddó gora no foitto. Kina faito de Mog bagittún. Allahu Akbar. Ar one bed mari zedún juan bái ende hái félaiye, hábai félaiye. In beggún zodi zoma goitto, no banai, no mari, cúdu inore zoma goitto buli uddá, hodún tiañ ze hóros gori félaiye. Ere itihas kayem óiye, Rohingyar juan ólor bútottu eduggún one bed maro yián ói. Allahu Akbar. Tóile hín zodi añárattú táito, tohón ki óito? Elahor. Din yián táile elahorttú laf ki óito? ترهبون به عدو الله وعدوكم. Zodi musolmanor fua, mumin ókkole zodi trainingor bebosta lo, elahorttú tiañ foicár zodi bebosta lo, elahorttún kafer ól zara asé, Allar ducmon ar de tuáñrar ducmon, automatic dóra zaito. Za uddá no fore, dekíle dóra zaito de. Dekíle dóra zaito de, ítara toiyari lor. Dekíle dóra zaito de, ítarattú sóro saman edún. Ze hono decór mazé sóro saman zodi bec táke, fouj zodi bec táke, hátiyar tolowar zodi bec táke, sóro saman, biman wagaira zodi bec asé hoilé, dec iyanore fottek dece dóra né no dóra? Dóra. Tóile toiyari lowa ziyán hoór, toiyari lodde endilla zodi tará dekíto, tiañ foicá zodi zoma goredde endilla zodi tará dekíto, oboicói Allar ducmon ar de tuáñrar ducmon dóra zaito. Hotá yián Moloi Sulaimane hoódde né Allaye? Dór gorí hoó Allar nam. Arekki dór gorí hoó. Allaye hoódde, monot raiban. Allahu Akbar. Allah pake formadde. Allah pak Robbul Alamine ei hotá yián hoi bade cece zai arekkán hoi de. Hoódde, inde Allar ducmon ar de tuáñrar ducmone dóraibo hoódde. Allar ducmon honnín? Tamam pitibir kafer ól. In beggún dóra zaiboi. Abbar elahorttú hoódde tuáñrar ducmone dóra zaiboi. Añárar ducmon honnín? Añárar ducmon honnín hoói no faro? Arkanottú baijje baijje duñra di din onorar ducmon no niki? Ítara yó dóra zaiboi. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allar ducmon dóra zaiboi, dóra zaiboi. Tuáñrar ducmon dóra zaiboi. Bade elahorttú hoódde ar hodin dóra zaiboi. Zin tuñí ducmon de hoói no faro. وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en en ducmon, ze ducmon tuáñr uçánor mazé gurér, kintu tuñí no zano, in tuáñr ducmon de yián. Mone goró de in tuáñr beci ehsán goróya. Góror duarot ai, onore zin ehsáni gorí táiyer, in ducmon de yián, Allah pake hoi diye né no de? Ítara yó dóra zaiboi, ducmon de yián tuáñra no zano. وآخرين من دونهم, Allar ducmon ar de tuáñrar ducmon, in bade ar hodin en en gufoniyo ducmon asé, ze ducmonore tuáñra ducmon de yián no uddá zano. Hoódde añára no zani, tohón no zane de. الله يعلمهم. Tuáñrar ducmon in bade, Arkanor gin bade, tamam pitibir gin bade, kafer ól bade, ar hodin ki ducmon asé de in tuáñra no zanile yó hone zane? Allar nam keén cóñço hoiddé? Tuáñra no zanile yó hone zane? Allah zane. Hoódde huzur, zoma toma rakíle, gura tura falile, training loibolla héçe zodi hóros miros goille, in faiyum né sóab? Yián ó hoói der, ayat de céc no óiyo. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Za kessú Allar rastalla hóros goríbo, hín beggún zorra zorra bandare di dibo. Honodino Allah pake zulum no goríbo. Zulum mani ki? Zulum mani sóab diyattú no homaibo, yián óilde zulum no gora. Allah pake zulum no goríbo, za dibo, furafuri dibo, borabor furaiya furaiya dibo, barai barai dibo, zodi Allar rastalla hóros goródde óile. Tóile e ayattú añára ki buzílam? Añárattú ehón target bana foribó de moksod, i'dad lil jihad. Yiánore zodi añára target banai de óile, zodi tiañ foicá zoma gorí de óile, ére zodi añára inor bebosta gorí de óile, oboicói in dekí kafer ól, ducmon ól automatic dóra zaibo, automatic dóra zaibo. Allahu Akbar. Ar uggwá ayat, Sura Anfalor, ódode 46 nombor ayat, ó ayattu Sura Anfalor bútore asé, ibá óilde 46 nombor ayat ibá yá. Ibár mazé hoór Allah, "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا." Allah hoódde Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi. Allare mani, Rosulore mani baade, "ولا تنازعوا." Hoijja no diyo, hoijja no diyo, ettefakor sáte táko. Dhak dedde hone? Ar ekki dhoóñr gorí? Allah hoódde, "ولا تنازعوا." Hoijja dodde óile ki óibo sóiya? Hoijja dodde óile gunari hóti óibo de diyan. Hóti howan? Hóti howan? Añárar fosad zodi táke, Rohingyar bútore maramari zodi táke, ettefak zodi no táke, ette añárar hóti óibo de diyan. "فتفشلوا." Zodi añárar bútore hoijja fosad zodi táke, nize nize durbol ói zaiyum goi, buzdil ói zaiyum goi, añára nize nize himmot hára ói zaiyum goi. Zodi añárar bútore hoijja táke, ar ekkán gunari ki óibo? "وتذهب ريحكم." Kafer ólor kolbor mazé musolman hoilé ekkán dhor asé de, dhor yián ó otometik uçí zaiboi. Tará ki hoibo? Hoóde añára zaráre dhorailám, zaráre zulum goijjílam, zarár eçe zaiyóre abbar toiyari loi añáráre mukabela goitté óibo de yián dhorailám. Ítara hoçé giyói, ítara aijja hoçé hañzi giyói, ítara hoijja bazar táa giyé goi, afosor mazé maramari dóradóri diyóre tará tará hótom ói zargói. Taráre ká añárattú ar dhora foré, ítara de eén baza bazi giyói, ze baza loiyóre arikká numaibó. Ya ítara zodi theding lodde deké, fucá zoma goredde deké, hoijja fosad zodi no deké, otometik tará dhora zaibói de, ítarar loi mukabela gorá to duror hotá, zaibar age dhora zaibói. Iín Allaye hoiyé de ze esposto. Iín nobir hotá né naki Allar hotá? Mouloir hotá né Allar hotá? Tóile añárar nizor solafira zodi añára thík gorí felaidde óile, añárar zodi "أعداد للجهاد" faa za de óile, kafere dhora de ham ín zodi añára gorídde óile, oboicói, oboicói añárar kamiyabi samne asé, incaallah. Añár hotá gín onoráre buzái faijjí né ze? Ela aiyó. Aññí tóile onorár hañsé ayat foijjí de, éçe bútottu uggúa ayatoré hoiyí de, ar uggúa ayat foijjí boilde, hoóde huzur, toi añára ki goittám ya? Añára ki goittám? Ducmonor mukabalalla eçé bout ki añáre uçíbar cót hoiyé. Endilla hoicca fuaindólla bahás gorí félai fán óiye añáre. Ebar agottú agottú hoi félai, udu jihador hotá hoiyó en hoó. Jihador hotá hoiyé de íte nomás foré né no foré? Aññí to hoi no fari. Kintu islahe nofs mukaddam, islahe mulukor age. Dec eslah goríbar agottún nizor nofsor eslah zoruri. Eçe zodi zuddó goittó zade eçe, sola sur, betari sur, gazakur, tablet biyari, ín zodi eçe za, dec azad óibo na? Dhoóñr gorí mato na ze. No óibo de yián onottú biccác asé né? Asé. Tóile hotá yián hoibar agottún dile dile báfa foribó de, age aññí thík óiyi né sai. Onoráttu ekkán sual gorí. Añárar sobsaite boro ducmon honnúa? Eé? Añárar ducmon, añárar ducmon, añára ene ducmon mone gorí haré ehón? Miyón Laingaré. Noni? Miyón Laingaré noni? Miyón Laingar bari hoçé? Sobulla haça? Hoçé? Bormat. Dure né hañsé? Dure. Kintu Miyón Laingattún aró boro ducmon. Allah pake Kuranor mazé esposto, "إنه لكم عدو مبين." En hoiyé de íba óilde cóitan, mistor Iblis. Íta hoçé, bari hoçé ítar? Hadisot asé, "إن الشيطان لكم، إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم." Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, cóitan hoódde íba tuáñrar lou solede roge roge, cóitan hoódde íba duñre, héen ódde óile cóitanor bari hoçé? Rogor bútore. Añárar gat, córirot. E cóitan íbare zodi aññí mari no faridde óile, cóitan íbar loi zodi zuddó gorí no faridde óile, boro ducmon gaar mazé rakí baade, cóñço ducmon Miyón Lainga asé de, íte aró dure, taré maron nan sombob óibo né? Dhoóñr gorí hoó na ze. Tóile age añáttu haré mara foribó? Nofsóre mara foribó. Añár nofsóganore eslah gora foribó age. Aññí zodi cóñço ducmonoré mari faridde óile, cóñço ducmonoré maribálla huzur maitto zaile de nize mori zaiyum boi. Rok ín haçi félaitam né? Cóitan íbare maron mani rok haçon no. Cóitan íbaye onore nomás foitto no der, cóitan íbaye bála ham goitto no der, cóitan íbaye onore zenat mubtala goijje, cóitan íbaye haram habar, hín beggúnottún basi bála hamot lagi zaile goi, toi baade cóitan íbare maijjó hon óibo. Íte mori zaibo otometik. Íte zodi mori fare, One zodi nomaz fori faro, one zodi ebadot gori faro, one zodi muttaki boni faro, oboicói one Allalla nomaz fori faille foran diye bade yián oboicói Allalla óibo. One zodi nomaz dua nai, nomaz foille foran zane? Nomaz foille mori zagói niki manúic? Ruza rakíle mori zagói? Hóc goille mori zagói? No more. Ziín goille no more, iín zodi gorí faro de óile, onor pakka mumin dóra aibó, iín Allalla goijjó de yián buzá zaibo. One zodi foran dibar somot de báfa uddá no óiye de óile, foran diya forer engole di félai faro de óile, ettunor mazé buzá zaibo nomaz foijjó de yián Allalla. Allalla foijjó de nomaz yián. Zodi cúdu nomaz fori faro, foran di no faro, foran diyar belar mazé bada ói zagói, en hoilé buzá zaibo de nomaz foijjó de yián Allalla no. Allalla tui nomaz fori faille foran ká di no faittá? Allalla beggún di fare to. Allalla dite moza yó, en moza fa. Muhábbot zodi Allar gán foida ó, one zodi muttaki ó, fañs wokto nomazi ó, hé noile onor dilor mazé ze muhábbottán foida óibo Allah taalar, e muhábbotor táire onottú foran dite yó moza laibo. سر کے کاٹنے کا مزہ یحییٰ سے پوچھ، لطف تن چیرنے کا زکریا سے پوچھ۔ سر کو رکھ دینے کا نیچے تیغ کے، لطف اس کا پوچھو اسماعیل سے۔ Allalla buli holla ibáre dui bák gorí diyat ken moza? Ó banda, buzito sódde óile Yahya alaihissalamottu fusár gorí sógoi. Allalla buli córirore dui bák gorí félar mazé ken moza? Buzito sódde óile Zokariya alaihissalamottu fusár gorí goi. Allalla buli foran diyat ken moza? Surir tole holla gola diyat ken moza? Fusár loi sógoi, Ismail alaihissalamottu fusár gorí sógoi. Foran dibar cót moza fa de, zodi Allawala boni fare. Ya guri sóyong kempor mazé táki, arame, sóhi sólamote táki, fañs wokto nomaz santo zodi fori no fare de óile, híba yá añí Allalla foran dito zairgói de, en hoilé buzá no zaibo. Buzá zaibo de, tui Allalla foran dito zor de no. Ene bana loi kule za forer ni, tabletor ká thokkan añça forer, baade ítarar nam di cúndor gorí zai fara, tablet diyan faiyóre ragi ógoi. Ar noile tui nomaz kiyá no foro zan di faille? Allalla foran di faille nomaz fori fara no foribo né? Ze nomaz zuddor moidanot uddá maf nai. آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز۔ Zuddor moidanot sairó dhákottún kafer ókkole berai dóille yó hétunot zodi kafer ókkolor mukabelar mazé musolman oddók mukabelat táki, ar oddókottún nomaz fora foribo de, hé nomaz. Kempor mazé juwan bahadur dhuwala zodi e hottó nomaz uddá no fore de óile, híba honodin kaferor mukabelat tíyaibo né? Mato na ze? Tóile añárattú age ki gora foribo? Islahe nofs. Añáttu age thík ówa foribo. Hoiyé de iín torika lowa foribo. Loi baade huzur lamor nan ki? Lamor nan ki de sombonde uggwá ayat foijjí dibo. Onora eddúr buzó. Nomaz foroz né? Dhoóñr gorí hoó na ze. Ruza ká? Hóc ká? Zakat ká? Foroz. Foroz iínor mazé kintu level asé. Level hondilla? Sob somoi foroz, 24 gonta foroz, moot foijjonto foroz. Foroz yián lagi táke, honodin alok no ó, yián óilde iman. Ki iman? Kalima. Islamor tuni fañssó asé de, uggwá kalima nai, íba sob somoi foroz. Ar uggwá foroz asé de, dine fañsbar foroz, íba ki hoó sai? Nomaz. Ar uggwá foroz asé de, bosore ek mac foroz, íba ki? Ruza. Bosoror mazé nesabor malik ódde óile ekbar foroz, íba óilde zakat. Háyat guñça mili ekbar foroz óibo, thiañ tákde óile, íba ki? Hóc. Yad faiyí to? Tóile 24 gonta foroz, fañsbar foroz, bosore ek mac foroz, zibonor mazé nesabor malik óile ekbar foroz, yar baade sára háyatot ekbar foroz óibo zodi thiañ táile. Ín beggún faiyí to? Thaimor uore de. Tóile huzur, ere bútore to uggwá jihad nai. Kuranor mazé 500-or uore ayat cúdu jihador mozur uore asé. Cúdu jihadolla asé. Nomazor sombonde edún ayat nai, ruzar sombonde edún ayat nai, zakator sombonde edún ayat nai, zedún ayat Allah pake cúdu matro jihador sombonde nazil goijjé. Hín uggwá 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 part part Allah pake boyan gorí félaiye. Siriyal dóri dóri. Ín no cúdu ayate ayate no. Gura sura sura Allah pake boyan goijjé. Sura Bakara, sura Nesa, sura Ale Imran, sura Maida, endilla sura Ahzab, gura ruku, Gozwaye Khandakor boyan, sura Fatah, sura Mumtahina, sura Hashar, sura Hadid, abar eçé hottú aiyé sura Adiyat, Suratus Saf, lagatar ar uggwá sura asé, sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital. Jalalainor mazé sura Muhammad no leké, uottú leading ot lekké dé Suratul Qital. Esposto, direct jihador sombonde gura boyan goijjé dé héndilla sura ól. Kuranor mazé suraye suraye zodi boyan goré, special zodi jihadolla sura nazel goré, en Suratus Salah uggwá de nai. Namazottún aró gurutto diyé dé jihador uore. Hóde huzur, íba hayator mazé zibonot foroz óito fare, no óito fare. Endilla ekkán jinis yíanolla eto gurutto diyé, gurutto diyé dé yían asolor mazé namaz, ruza, zakat, hoj, iín gorón nanor mazé imandaror, full to full imandaror foriso, ére bútore asé no hoó. Kintu jihador moidanot zaiyóre ze foran di fare, íba buzá zaibo dé ek nombor imandar. Namaz fora asan, zakat diya asan, beggún gora asan, kintu foran diya asan né? Namator kaze. Pakka mumin dóra háibo de iman diyar bela. Tóile suraye suraye jihador hon topker, suraye suraye, ayate ayate jihador hon topker, ayate ayate topker de ki ki asé? E duggún ayat asé siriyal dóri. Allahu Akbar. Ere bútore uggwá ayat, Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Allah hoódde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ejazot diya giyé, ejazot diya giyé, zarare zulum gora giyé, tarare ketalor ejazot diya giyé. Diyé, hóde diyé buli hoi, ejazot diyé buli hoi, foroz goijjé buli hoi, amburi fara mac loi lamile goi ken óibo? Era hottún Allah pake hoódde, "وإن الله على نصرهم لقدير." Ze mumine foran diya foribo, hámaka mukabela gora foribo, zulum nijjatonor bodola lowa foribo. En hoile mottor amburi fara bain loi lami hoi de talla. Allaye tarare fuañti fuañti hoi de de, tuáñrare zen ejazot diye, endilla itarare Allah pake modot goronor maze yo kudrot rake. Allah pake itarare modot goronor ki rake bole? Dor gori hona ze. Kudrot rake. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Allah hoódde maincóre ejazot diya giyé, zarare niki nizor nizor góttu bair gori diya giyé, añárare góttu bair gori diye né? Namator ka? Zarare niki góttu bair gori diya giyé, diye de yián añára tarar hotá no mani de no, بغير حق, nahok hono kessú goijjí de no, nahok añárare bair gori diye de héen dóile ekkán gosuri. Yián ki? إلا أن يقولوا ربنا الله. Cúdu añára hoilam de, añárar Rob Allah, añára imandar de yián Allah, añárare zettó niki nizor decóttun bair gori diye, endilla manúic inore zulumor bodola Allah ejazot diya giyé. Ayat uggwá no, aró beci asé. Cúdu e forziyotor ayat. Sura Bakara, 216 nombor ayat. Allah hoór, "كتب عليكم القتال وهو كره لكم." Jihad hoódde yián tuáñrar uore kital foroz gora giyé, kintu yiánore tuáñra fosóndo no goró. Foran don nan hone ki fosóndo goró né? Namate. Ó bazi, itara namator ka hoódde. Foran don nan fosóndo goró hone ki? Hone ki no gore. Allah hoódde, "وهو خير لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Ziyán tuñí nafosóndo gorór, foran diya gan, yiánor maze kintu Allah pake tuáñlla beci beci balai ól raikké. Balai beci raikké yiánot, ziyán tuáñttu nafosóndo la. Abar era hoódde hoódde, "وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم." Ziyán tuñí muhábbot gorór, mani foran diyar belar maze zai foran dito no zai. Hoto baze añí alot kulot nai. Ene uggwá bou asé né, tinnwá fua asé, ekkán sóori asé, yián loi háiddi. Añí inot no bazi. Añí hono mikká baza taza nai, añí ekká no udda zai aram. Añáttu sa asé nai, mobailot uggwá guruf udda nai de aram. En hoi dahá duwa, yiánore fosóndo gore de zara asé. Allah hoódde, "وهو شر لكم." Yián kintu tuáñlla beci bura, beci bura. Hoódde añáttu bala honnan, bura honnan, yián añí choice gori fari, Allah yián añáre ahol diyé. Honnán bála, hoóde ailot kulot no bazi, cúndor gorí bou fua loi, sóorigán loiyóre tákon hoón. Yián óilde añálla bicí fosóndo, yián añár akole hoódde. Ó, yián bála né hóraf, onolla bála hóraf suís gorónor malik hoón? Dhoóñr gorí hoó. Allah hoódde, "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Tuáñlla honnán bála, honnán bura, yián Allah baade honikiyé no zane, Allah zane de yián tuáñra no zano. Bála honnán, bura honnán, yián añára zani de no, hone zane de? Allah zane de. Allahu Akbar. Ar uggwá ayat. Sura Bakara, 244 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم." Allar rastar mazé kital goró goi, kital goró goi. Lamo goi, lamo goi. Hoóde lamo goi, en hoiyé de tolla, añára amburi lamir goi diya, haidde hailla zari goi ze. Ó zor goi diri bála hotá. Yián zani rakís, واعلموا. Yián zani raiba. واعلموا أن الله سميع عليم. Allaye fúne yó, zane yó. Mane ki? Allaye fúne yó, zane yó mane ki? Allar rastat lamo goi, hoimottor lamor goi eri. Lazari goi de huzur en hoi hoór diya, yián kiyólla hoór? Ki gorí hoór? Yián hone zane? Hone fúne? Allah fúne. Abbar hoódde, muke no hoór eri, mukottu hoódde añí Arkanot zari goi de, héçe lamiyum de. Eçe hono ham nái buli hoi lamor goi eri. Kintu dilor mazé ki asé yián hone zane? Dile dile ziyán erada goijjó, zaiyóre Allar waste zai. Oça hottún tabletor waste aizai boi. Yián zodi dilor mazé rakó de óile, yiáno hone zane? Etolla Allah ayator fisóttu yián hoi diyé de, "واعلموا أن الله سميع عليم." Lamor goi eri, huciyar, Allah fúne yó, zane yó. Allahu Akbar. Arek ayat, Sura Bakara, 191 nombor ayat. "وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Kafer ókkole zeén tuáñrare bair gorí diyé, héen gorí tuáñra yó bair gorí do goi. Iín óilde Allar hukum, order. Sura Bakara, 193 nombor ayat. Etor mazé Allah hoór, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Duniyair mazé kayem táibo de cúdu Islam, Allar din nan baki táibo de. Tuáñra zetodin foijjonto fetna baki táke, etodin Allar din kayem goríbar waste tuáñrattún hámaka ketalor mazé lagi táa foribo. Sura Touba, 36 nombor ayat. Allah hoódde, "وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة." Allah hoódde, mucrik ókkole zeéngorí furafuri kucíc goré, furafuri ketalot lame, tuáñra yó furafuri mehénnot goró goi. Zodi hodin Mogor fuainde, gura gura hodin siyon siyon Mogor fuain maçor mazé goijjá faredde óile, ítara zeén mehénnot gorér, tuáñra yó mehénnot goró goi. Hoódde huzur, ítarare mehénnot goitté hoiyé, thík asé, abar añárare mehénnot goitté hoódde añára de norom. Eçé one matá yuddo no faródde no, maçor mazé dhoóñr gorí. En óile añára de bicí norom, keén óibo? Eçé hottún Allah pake hoódde, "واعلموا أن الله مع المتقين." Tuáñra zendilla norom óiba goi, monot raikkó, tuáñra zodi muttaki ódde óile, Allah pak muttaki ódde ítarar fúañti táibo. Allaye muttakir fúañti táibo hoiyé de náki Ruáingar fúañti hoiyé de? Allaye muttakir fúañti táibo hoiyé de náki Abdus Salam ar de Abdus Suwan zin sola sura sinor fúañti táibo hoiyé de? Huciyar, muttaki ówa foribo. Islahe nafs agottú zoruri. Etolla islahe nafs hoódde yián añárattú beggúnottú laibo. Allah taala añára beggúnore, añí onorar hañsé za olfo hotá hoiyí, jihador mozur uore, fottek fekar kitab hoó, fottek hadisor kitab hoó, beggúnor mazé kitabul jihad topker. Etolla añára iín beggúnottún folo gora foribo. Ulamaye keram ólor maiddome honnán sóhi, honnán golot, iínore forok gorí, duniya sári de añárattún beggúnottún tobajju diya foribo. Allah taala beggúnore amol goríballa toufik douk. Hozorot huzur aigiyói,